Ce fut un grand vaisseau taillé dans l'or massif. Ses mâts touchaient l'azur sur des mers inconnues. La cyprine d'amour, cheveux épars, chair nue, s'étalait à sa proue au soleil excessif. Mais il vint une nuit frapper le grand écueil dans l'océan trompeur où chantait la sirène, et le naufrage horrible inclina sa carène aux profondeurs du gouffre. Immuable cercueil, ce fut un vaisseau d'or dont les flancs diaphanes révélaient des trésors que les marins profanes, dégoût, haine et névrose entre eux ont disputés. Que reste-t-il de lui dans la tempête brève? Qu'est devenu mon cœur, navire déserté? Hélas, il a sombré dans l'abîme du rêve. Avant que cette histoire ne prenne consistance de rêve, grave comme un enfant sur la grève grave, le nom déjà lavé de ceux qui sont, de ceux qui furent. Ici dur désir de dur et murmure et luard. Comme au matin dans la brume, la pure plainte des huards. Une plainte de paume pleine de plus beaux désespoirs qu'on imprime depuis Menot à la collection du nénuphar. Un long frisson qui parcourt le siècle en débâcle et lit notre histoire à bâton rompu. Une clameur muette parmi ces bouts de temps qui allaitent. Jongle et Miron, le prince des poètes dans le premier des poèmes. La marche à l'amour qui pèlerine son pèlerinage depuis le fin fond des âges. Ici un seul mot, courage. Et la mémoire nous revient et le désir de dire sur cette page, sur cette plage, comme l'enfant sur sa plage. Je suis un fils déchu de race surhumaine, race de violents, de forts, de hasardeux. Et j'ai le mal du pays neuf que je tiens d'eux. Quand viennent les jours gris que septembre ramène, tout le passé brutal de ces coureurs des bois, chasseurs, trappeurs, scieurs de longs flotteurs de cage, marchands aventuriers ou travailleurs à gages, m'ordonnent d'émigrer par en haut pour 5 mois. Et je rêve d'aller comme allaient les ancêtres. J'entends pleurer en moi les grands espaces blancs qu'ils parcouraient nimbés de souffle d'ouragan. Et j'aborde comme eux la contrainte des maîtres. Quand s'abattait sur eux l'orage des fléaux, ils maudissaient le val, ils maudissaient la plaine, ils maudissaient les loups qui les privaient de laine. Leur malédiction engourdissait leurs mots. Mais quand le souvenir de l'épouse lointaine secouait brusquement les cides devant eux, du revers de leurs manches, ils s'essuyaient les yeux et leur bouche chantonnait à la claire fontaine, m'en allant promener, j'ai trouvé l'eau si belle que je m'y suis baigné. Il y a longtemps que je t'aime, jamais je ne t'oublie. Pris et protégé et condamné par la mer, je flotte au creux des houles, les colonnes du ciel pressent mes épaules. Mes yeux fermés refusent l'archange bleu, les poids des profondeurs frissonnent sous moi. Je suis seul et nu. Je suis seul et seul. Je flotte à la dérive sur la mer. J'entends l'aspiration géante des dieux noyés. J'écoute les derniers silences. Au-delà des horizons morts. Je marche à côté d'une joie qui n'est pas à moi, d'une joie à moi que je ne puis pas prendre.
Je marche à côté de moi en joie, j'entends mon pas en joie qui marche à côté de moi, mais je ne puis pas changer de place sur le trottoir, je ne puis pas mettre les pieds dans ces pas-là et dire voilà, c'est moi. Je me contente pour le moment de cette compagnie, mais je machine en secret des échanges par toutes sortes d'opérations, des alchimies, par des transfusions de sang, des déménagements d'atomes, des jeux d'équilibre. Afin qu'un jour transposé, je sois porté par la danse de ces pas de joie, avec le bruit décroissant de mon pas à côté de moi, avec la perte de mon pas perdu s'étillonnant à ma gauche sous les pieds d'un étranger qui prend une rue transversale. Le tombeau des rois. J'ai mon cœur au poing comme un faucon aveugle. Le taciturne oiseau pris à mes doigts, lampe gonflée de vin et de sang. Je descends vers les tombeaux des rois. Étonné, à peine né, quel fil d'Ariane me mène au long des dédales, l'écho des pas s'y mange à mesure. En quel songe cet enfant fut-elle liée par la cheville? Pareil une esclave fascinée. L'auteur du songe presse le fil et viennent les pas nus, un à un, comme les premières gouttes de pluie au fond du puits. Déjà l'odeur bouge en des orages gonflés, suinte sous le pas des portes aux chambres secrètes et rondes, là où sont dressés les lits clos. L'immobile désir des gisants me tire. Et si le jeu se démultiplie en nous, je ne nous vois plus à genoux, mais debout, caribou, déballant les ballons, arpentant la plaine, nos sabots s'imprimant dans le lichen. Dorénavant, droit dressé dans nos dragons, assurant l'horizon. Nos panaches s'entrechoquent en une mâle émulation. Et bravant les hurlements de la meute, nos bramements nomment le monde. Compagnons des Amériques, mon Québec, ma terre amère, ma terre amante, ma patrie d'haleine dans la touffe des vents. J'ai de toi la difficile et poignante présence avec une large blessure d'espace au front. Au-delà d'une vivante agonie de roseaux au visage, je parle avec les mots noueux de nos endurances. Nous avons soif de toutes les eaux du monde, nous avons faim de toutes les terres du monde. Dans la liberté, crier de débris d'en bas. Le feu de position s'allume vers le large. La gueule de prière de toi défaillant. La pauvreté luisant comme des phares à nos chevilles. Mais cargue-moi en toi, pays, cargue-moi. Et marche, au nom le cœur de tes écorces tendres. Marche, à l'arête, sur pleine d'érosion. Marche, à tes pas réveillés des sommeils d'ornières. Marche à ta force et fissure des bras à ton sol. Mais chante, plus haut, l'amour en moi. Chante, je me ferai passion de ta face. Je me ferai porteur des germes de ton espérance. Veilleur, quêteur, coureur à l'heure de ton avènement. Un homme de ton réquisitoire. Un homme de ta patience raboteuse et varlopeuse. Un homme de ta commisération infinie. L'homme artériel de tes gigs. Dans le portail, effervescent des souris. Dans la grande artillerie de tes couleurs d'automne. Dans tes hanches de montagne. Dans l'accord comète de tes plaines. Dans l'artésienne vigueur de tes villes. Devant toutes les litanies de Jahu, Henri Hu, dans la lune. Devant toutes les compromissions en peau de bison. Devant les héros de la bonne conscience. Les émancipés malins, les insectes des belles manières. Devant tous les commandeurs de ton exploitation. De ta chair à parer, de ta sueur à gage. Mais donne la main à toutes les rencontres, pays. Oh, toi qui apparaît par tous les chemins défoncés de ton histoire. Aux hommes debout dans l'horizon de la justice qui te salue. Salut à toi, territoire de ma poésie. Salut les hommes, les pères de l'aventure. J'habite dans une terre de crachats et de matéas, et
de rousseur malsaine, les poètes si suicides, les femmes si animées, les paysages si lézardes, et la rancœur brûle aux lèvres de ses habitants. Non, non, je n'invente pas, je n'invente rien, je sais. Je cherche à nommer sans bavure tel que c'est de mourir à petit feu, tel que c'est de mourir poliment, dans l'abjection et dans l'indignité, tel que c'est de vivre ainsi, tel que c'est de tourner, retourner, sans fin, dans un novembre perpétuel, dans un délire de poète faux, de poète d'un peuple crétinisé, décervelé. Vivre, cela veut dire nul hurler en un seul long cri de détresse qui déchire la terre, du lit des fleuves à la cime des pins. Vivre à partir d'un cri d'où seul vivre sera possible. Speak white. Il est si beau de vous entendre parler de Paradise Lost ou du profil gracieux et anonyme qui tremble dans les sonnets de Shakespeare. Nous sommes un peuple inculte et bègue, mais nous ne sommes pas sourds au génie d'une langue. Parlez avec l'accent de Milton et Byron et Shelley et Keats. Speak white. Et pardonnez-nous de n'avoir pour réponse que le chant rauque de nos ancêtres et le chagrin de Nelligan. Ce fut un vaisseau d'or. Speak white. Parlez de choses et d'autres, parlez-nous de la grande charte ou du monument à Lincoln, du charme gris de la Tamise, de l'eau rose du Potomac. Parlez-nous de vos traditions, nous sommes un peuple peu brillant, mais fort capable d'apprécier toute l'importance du crumpets ou du Boston Tea Party. Quand vous really speak white, quand vous get down the brass tacks, pour parler du gracious living, parler du standard de vie et de la grande société, un peu plus fort, alors speak white. Osez vos voix de contremaître, nous sommes un peu durs d'oreille, nous vivons trop près des machines et n'entendons que notre souffle au-dessus des outils. Speak white loud, qu'on vous entende à Saint-Henri, à Saint-Domingue. Oui, quelle admirable langue pour embaucher, donner des ordres fixés, l'heure de la mort à l'ouvrage et de la pause qui rafraîchit et ravigote le dollar. Speak white, tell us that God is a great big shot and that we're paid to trust him. Speak white, parlez-nous de production, profits et pourcentage. Speak white, c'est une langue riche pour acheter, mais pour se vendre, mais pour se vendre à perte d'âme, mais pour se vendre. Speak white, big deal. Mais pour vous dire, l'éternité d'un jour de crève, pour raconter une vie de peuple concierge, mais pour rentrer chez nous le soir à l'heure où le soleil s'en vient crever au-dessus des ruelles. Mais pour vous dire, oui, que le soleil se couche, oui, chaque jour de nos vies à l'est de vos empires. Rien ne vaut d'une langue assurant notre parle pas très propre, tâche de compliqué. J'parle pour parler, ça je le sais bien. Même si je vous casse les oreilles, la vie restera toujours pareille pour tous ceux que c'est une des chiens. J'parle pour parler, pas rien que pour moi mais pour tous les gars de la misère. C'est la majorité sur terre, j'prends pour eux autres c'est bien mon droit. J'parle pour parler, j'parle comme les gueux dans l'espoir que le bruit des paroles nous sent pour c'est nos consoles. Quand on souffre, on soigne comme on peut. J'parle pour parler, ça changera rien. Vu qu'on est bon, on est des crasses, au sein des champions de la race. Faut de l'argent pour être homme de bien. J'parle pour parler, j'parle franc et cru. Parce que moi j'parle pas pour rien dire. Comme ceux qui parlent pour se faire élire. Si parlaient de franc, ils seraient battus, yeah. J'parle pour parler, si je me permets de dire tout haut ce que ben on pense. C'est ma manière de prendre leur défense. J'parle pour tous ceux qui parlent jamais. J'parle pour parler, si à la fin on court en prison pour les belles, ça mes vieux ce sera de nouvelles. Le pays ferait vivre un écrivain. Speak white. Soyez à l'aise dans vos mots. Nous sommes un peuple rancunier, mais nous ne reprochons à personne d'avoir le monopole de la correction du langage. Dans la langue douce de Shakespeare, avec l'accent de Longfellow,
Parlez un français pur et atrocement blanc, comme au Vietnam, au Congo. Parlez un allemand impeccable, une étoile jaune entre les dents. Parlez russe, parlez rappel à l'homme, parlez répression, speak white. C'est une langue universelle, nous sommes nés pour la comprendre. Avec ces mots lacrymogènes et ces mots matraques. Speak white. Tell us again about freedom and democracy. Nous savons que la liberté est un mot noir, comme la misère est nègre, et comme le sang se mêle à la poussière des rues d'Alger ou de Little Rock. Speak white. De Westminster à Washington, relayez-vous. Speak white comme à Wall Street, white comme à Wall Street. Civilized. Et comprenez notre parler de circonstances quand vous nous demandez poliment hey, how do you do? Et nous entendez vous répondre we're doing alright, we're doing fine, we are not alone. Nous savons que nous ne sommes pas seuls. Pas de pitié! Les pauvres Ouistiti pourriront dans leur jus! Pas de pitié, le tour de la morue ne sera pas ménagé. Cycle! Un tricycle! À ongles de pasteur! Va jeter sa course Sur l'hôtel de nos présidents! Pas de pitié! Ville carnivore! Cochon de cochon de fléchette, de cochon d'huile, de cochon de canon, de conflore, de corlice, de cochon de rhubarbe, de ciboire, de style de bordel, de putain, de style sacrement, de style de bordel, de putain, de flonade, de tabarnak, de corlice, de putain, de cochon. Le petit noir! Robert Veille dans le fessier de la baisse! Baisse tes culottes! Nous sommes plus des garçons prévenants! Pas de pitié! Mourrez chien de gueule! Mourrez, baveur de lanterne! Crossez, fumier de bon choix! La léprosy dans vos cheveux pourris. Crossez vos banalités! Sucez vos filles! Pas de pitié! Dans votre gueule d'insignifiance! Roulez, croisez, chillez, vendez, mourrez, puez! Vous êtes des incolores! Pas de pitié! Un bon coup de guillotine pour accentuer les distances. Je place ma tête sur la cheminée et le reste vaque à ses affaires. Mes pieds s'en vont à leur voyage, mes mains à leurs pauvres ouvrages. Sur la console de la cheminée, ma tête a l'air d'être en vacances. Un sourire est sur ma bouche, tel que si je venais de naître. Mon regard passe, calme et léger, ainsi qu'une âme délivrée. On dirait que j'ai perdu la mémoire, et c'est la fête d'une douce tête de fou. Ce fut un grand vaisseau taillé dans l'or massif. Ses mâts touchaient l'azur sur des mers inconnues. La cyprine d'amour, cheveux épars, chair nue, s'étalait à sa proue. Soleil excessif, mais il vint une nuit frapper le grand écueil dans l'océan trompeur où chantait la sirène. Et le naufrage horrible inclina sa carène aux profondeurs du gouffre. Cercueil. Ce fut un vaisseau d'or dont les flancs diaphanes révélaient des trésors que les marins profanes, dégoût, haine et névrose entre eux ont disputé. Que reste-t-il de lui dans la tempête brève? Qu'est devenu mon cœur, navire déserté? Hélas, il a sombré dans l'abîme